Ceart, tha cothrom fhathast againn, feumaidh Iran call dhan Èipheit, Uruguay cuideachd call dhan Spàinn, Croatia, feumaidh iad droin a dhèanamh bho Ghana, DR Congo agus Uzbekistan, tha iadsan co-ionann, no Uzbekistan dèanamh a' chùis, ach chan fhaod tuilleadh air trì tadhal a bhith eatarra. Algeria call le dà thadhal, no an Ostair le ceithir. Cothrom fhathast againn. Ò, cha chreid mi gu bheil. Seo agaibh Tadhal, pod-chraoladh mu Chupa na Cruinne. Còmhla riumsa, Hannah McCurdy, agus còmhla riutsa, Calum MacIlleathain. Tha sinn ri chluinntinn air BBC Sounds agus ri fhaicinn air YouTube BBC Alba agus iPlayer a' BBC. Nise, còmhla rinn airson episode a sia, agus Alba cugallach a-nise ach fhathast le cothrom an dèidh call an aghaidh Bhrasail, tha Innes Scullion agus Artair Donald. Fàilte oirbh, ciamar a tha sibh a' faireachdainn? Droch cheist, a dhuine. Feasgar math, ged nach e feasgar ro mhath a th' ann, a h-uile duine rud beag, Ò, àlainn a th' ann ge-tà. Uill, àlainn ach daoine brònach anns an aimsir brèagha. Yeah. An toiseach, mar as àbhaist, 's dòcha airson gàire a chur air ar n-aodainn, dè an rud as fheàrr a chunnaic sibh ceangailte ri Cupa na Cruinne gu ruige seo? Rud as fheàrr a chunnaic mise, 's e Dubliner Bar ann am Boston. Bhith a' faicinn na meadhanan gun do dhùin iad air an aon latha 's a chluich Sasainn an aghaidh Ghana. Agus chuir iad soidhne, no, tha mi a' smaointinn gun do chuir iad meadhan, post air na meadhanan sòisealta ag ràdh, tha sinn a' toirt fois dhan an luchd-obrach às dèidh dà sheachdain trom, agus leis nach eil rudeigin sìon cudromach a' tachairt an-diugh, tha sinn air fois is latha dheth. Chunnaic mi sin. Yeah. Yeah, sin. Yeah, bha sin, chunnaic mi fhìn sin cuideachd. Yeah. Agus bha sinne anns a' fan zone airson match an aghaidh Haiti, agus chan fhaigheadh tu faisg air an Dubliner, bha loidhne dìreach sìos an t-sràid. A h-uile latha bha Alba ann. Yeah, bha daoine a' coimhead sònraichte. Artair, dè mu do dheidhinn-sa? Dè an rud as fheàrr a chunnaic thu gu ruige? Well, 's e fear de na rudan sin, 's e coimhead air a' video nuair a bha a h-uile duine a' coiseachd gu Fenway Park, bha na balaich againn fhìn anns a' March cuideachd agus bha sin fìor làidir a bhith a' coimhead, ìomhaigh cho làidir leis na pìoban 's a h-uile sìon. Agus tha mi a' smaointinn rud a tha Alba a' toirt blàths, sin e Cupa na Cruinne, a thaobh dìreach a bhith càirdeach, tha sinn a' faighinn air adhart le daoine, agus tha daoine ag iarraidh fun time a bhith aca, agus sin a bh' aca. Ach cuideachd bha blasad beag eile againn nuair a bha sinn a' dol chun a' gheama, stad poileasman a' chàr aige, agus chuir e air an dùdag agus na solais dearg, agus chuir e stad air traffic air fad, fhad 's a bha na seachdnar againne a' coiseachd tron an rathad, agus chunnaic sinn a-staigh an uinneag, bha cluiche the 78 òran an siud airson dol Alba, agus bha pizza mòr brùideil air a' seat aige. So bha esan toilichte. Cha do thabhainn a slice. Cha do thabhainn, no, tha mi a' smaoineachadh, bha fhios againn far an robh sin a' dol. Glè mhath, uill, cha robh e furasta dhòmhsa rudeigin a thaghadh an-diugh. Bha sin car doirbh. Ach cha chan mi dè an rud as fheàrr a chunnaic mi, ach an rud as fheàrr a chuala mi, dh'fhaighnich co-obraiche dhomh an-diugh, Hannah, robh thu ag èisteachd ri Aithris na Maidne an-dè, an d' fhuair thu cothrom èisteachd ris? Thuirt mi gu mì-fhortanach cha d' fhuair. Ach thuirt e, bha Handover uabhasach fhèin èibhinn ann às dèidh nan naidheachdan. So chaidh mi air ais air BBC Sounds, dh'èist mi ris. So bha Gilleasbaig MacDhòmhnaill dìreach air crìoch a chur air na naidheachdan, 's chrìochnaich e le, agus bidh Scotland a' cluich an aghaidh Brazil a-nochd, agus bidh am prògram sin ri chluinntinn air BBC Radio nan Gàidheal bho 10 uairean. Agus an uair sin, thuirt Dòmhnall Moireasdan, dh'fhaighnich e, a bheil thu cinnteach, a Ghilleasbaig? 'S thuirt Gilleasbaig, uill, tha, tha mi cinnteach gu bheil e a' tachairt, yeah. Thuirt e, uill, chan eil mise cho cinnteach sin, oir tha sgrìobhte air mo bheulaibh ag ràdh gu bheil nàdar de bhana-bhuidseach ann am Brazil air beagan fàidheadaireachd a dhèanamh, agus tha ise den bheachd gu bheil soithichean fànais agus creutairean fànais a' dol a nochdadh air a' phàirc agus a' dol a thoirt an dà sgioba air falbh. Bhiodh sin inntinneach, nach biodh, a Ghilleasbaig? Agus bha Gilleasbaig dìreach air chall. Cha robh càil ann ri dhèanamh ach gàireachdainn mun an rud. Ach tha e èibhinn, yeah, chòrd sin rium. Yeah. Uill, sin an rud a dhèanamh fada nas fheàrr, geama null and void. Uill, sin a thuirt mise, nach e, bhiodh math nan robh creutairean fànais air nochdadh. Thàinig iad sìos is ghoid iad eanchainn aig Scott McKenna. Ghoid iad rud. No, Bowick Clark. Calum, dè mu do dheidhinn-sa? Uill, a-rithist, tha mi a' feuchainn rudeigin ùr a lorg gach turas, a' togail air luchd-leantainn, chòrd e rium gu mòr na Nirribhich. Tha iad a' dèanamh rud far a bheil iad, mar a bha na h-Innis-tìlich a' bualadh am basan, tha iad a' suidhe agus a' dèanamh iomradh mar gum biodh. Seòrsa mar Mexican wave ach ann an dòigh Nirribheach. Agus chòrd e rium, chì thu, bha iad uile ga dhèanamh còmhla, bha iad uile air an aon rathad. Bha dreas an-àirde. Oh. Sin dona. Oh, bha mi dol a ràdh, bha dreas an-àirde mar Lochlannaich. Sin e dìreach, aye. Aye. Oh, sin uabhasach. An aon rathad. Tinneas a th' ann, 's e sin na puns a tha seo. Sin. Nise, tilleadh chun a' gheama ma-thà an aghaidh Brazil a-raoir. Mearachdan a-rithist, ciamar a tha daoine a' faireachdainn mu dheidhinn? Ciamar a bha e a bhith ga choimhead, Aonghas? Ah, chan eil really faclan is iad ga chur ann an ciall, tha mi a' smaointinn 's e nàire a bh' ann. Agus tha mi a' smaointinn, dè an t-ainm a bh' air an tè sin, tha mi a' smaointinn 96, agus tha i air a bhith a' leantainn ball-coise na h-Alba fad a bhith, is thuirt i, tha Alba a' dol a-steach gu a h-uile farpais làn dòchas agus chan e cinnt. Agus tha mi a' smaointinn sin agad an rud a mharbh cùisean, 's e dìreach an dòchas. Yeah. Tha mi cuimhneachadh, bha mi fhìn 's na co-obraichean agam shìos a-staigh, bha sinn, chuir sinn a chèile sgioba a bhiodh ag obair nas fheàrr, agus chùm sinn a' chruth a chluich an aghaidh Morocco. Còig aig a' chùl, ceithir sa mheadhan, aon aig a' mhullach, agus tha duine, gach duine againn, Shankland a bhith aig mullach a' phàirce. 'S e, mura deach e a bhith a' cluich na aonar aig Hearts, dè feum a th' aige an aghaidh Gabriel agus Marquinhos. So, sin agad e. Bha mise airson gun cluicheadh Shankland, feumaidh mi ràdh, agus bha mise toilichte gu leòr leis an sgioba a chunnaic mi a-raoir, agus thuirt mi rium fhìn nuair a chaidh an sgioba fhoillseachadh ron a' gheama, thuirt mi rium fhìn, well, tha e airson rudeigin a chluich bhon a seo, agus tha sin math, ach tha thu ceart, tha mi a' smaointinn, 's e, bha sinn, bha mise co-dhiù làn dòchais. Agus às dèidh an uair sin, dè bh' ann, 7 mionaidean no mar sin? Yeah, tha thu an uair sin a' faicinn an reality mar gum biodh. Bush Tucker trial a bh' ann, a bhith a' coimhead air a' gheama sin. Cha robh e furasta idir. Cha robh. Ò, cha robh. Arthur, dè mu do dheidhinn? Yeah, bha e doirbh. Gu h-àraid, tha thu an dòchas, mar a thuirt iad, thòisich Alba glè mhath anns a' chiad 5, 6 mionaidean. Agus 's e mearachd bochd a bh' ann, schoolboy error mar a chanas iad ann an dòigh, agus dìreach chaidh stad air agus bha daoine air falbh mus robh clue aca dè bha a' tachairt, cha robh fhios aca dè bha, mar gun robh na rudan a' tighinn sìos bho na speuran 's a' cur dragh air, bha ball sa cùl an net mus robh dòigh aca. 'S an uair sin tha thu a' call dòchas air sgàth. Ma chumas tu dol gu leth-ùine, 0-0, tha thu làn dòchas. 'S an uair sin fiù 's, bha mise dòchasach ma chaill sinn aon tadhal, gun dèan sinn a' chùis air, agus 's dòcha gum bi sinn airidh air a dhol troimhe an uair sin. Fiù 's dòcha dà thadhal, ach às dèidh sin, you gotta let go, mar a chanas iad. Yeah. Chan urrainn dhut a bhith a' feitheamh air a h-uile duine eile tric a dhèanamh dhut gus am faigh thu troimhe. An do chuir e iongnadh oirbh mar a thòisich Alba, bha iad coltach glè mhath orra, ach bha iad a' cluich bhon a' chùl, a' pasadh fad na h-ùine. Eagal orra. Aye. Uill, sin an rud, chan eil fhios agam cò thuirt ris an fheadhainn aig a' chùl, "Ò, feuch an cluich sibh beagan ball-coise an aghaidh Brazil." Carson? Scott McKenna cho aithnichte airson na sgilean aige air a' bhall. Yeah, yeah. Dìreach. Blip, falbh, yeah, sin an rud, yeah. Cha robh mise ga thuigsinn agus ged a bha iad a' coimhead math aig an fhìor thoiseach, mearachd no dhà bha iad fada ro fhada, ro laghach agus ro fhada air a' bhall agus, yeah. Nuair a tha ball aig Brazil, sin an rud, tha e a' còrdadh rinn uile mu dheidhinn Brazil, tha iad cho relaxed, tha iad cho aig fois leis a' bhall. Fiù 's nam biodh iad innis a ruith orra, bhiodh iad dìreach, cuiridh mi a-null e siud. Yeah. So dìreach, you know, tha sùil gu bheil iad a' sìneadh anns a' ghrèin. Cha robh putadh sam bith ann. Smaoineachadh. Cha robh really, 's bha cus ùine aca air a' bhall, ach tha iadsan coimhead cho composed agus relaxed, ach tha sinne quick passes agus an uair sin, fear, dìreach rud beag ceàrr agus an uair sin 's e tadhal sìos. 'S e rud a chuir iongnadh ormsa, 's e, seall nuair a bha a' bhall aig Alba, agus bha daoine, bha cluicheadairean a' tighinn air ais airson cuideachadh a-mach às a' gun robh sgioba strì aig a' chùl a bhith actually gluasad a' bhall chun an aghaidh. Agus an uair sin nuair a chailleadh iad e, bha lorg nach robh gu leòr aig a' chùl agus bha iad dìreach gar gearradh, fhios agad, fosgailte. So tha mi a' smaointinn, thàinig daoine air ais gus cuideachadh a thoirt dha na cluicheadairean dìon, agus a-nis chan eil gu leòr aig a' chùl. Cha do thuig mi idir. Yeah. Cha do thachair sin do dhuine sam bith ach dìreach sgioba na h-Alba. Yeah. Honestly. Yeah. Tha gu math a choireigin a chuir cuideigin oirnn. So, Buidseach ann am Brazil. Yeah, cha robh e furasta idir a bhith ga choimhead. Agus fiù 's, thug mi sùil air na highlights bhon a' gheama aig Haiti an aghaidh Morocco. Tha Haiti air barrachd caoil a-nis a chur san fharpais na tha sinne. Yeah. Agus bha iadsan math an aghaidh Morocco, agus chunnaic mi, thug mi sùil air na highlights agus coimhead Alba a-raoir, bha mi a' mothachadh, bha na updates ann tron a' gheama sin cuideachd. Yep. Bha iad math an aghaidh Morocco agus cha robh sinne. No. Cha robh, agus cha robh sinne, ged gu do bheat sinn Haiti. Bha dà chothrom mìorbhaileach aca, yeah, agus bha iad dìreach fortanach gun robh esan off the boil aig a' mhionaid a bha siud a' cluicheadair, oir tha e math. Yeah. So bha iad a' sealltainn gu robh iad cho math 's a tha iad, really. 'S chan eil sinn mòran air thoiseach air Haiti fiù 's. An diofar eadar sinne agus Haiti, anns a' gheama Morocco gu h-àraid, 's e, chaidh Haiti air a shon, is thuirt iad, chan eil dad againn air a chall. Yep. Gheibh iad làmh-dhi. Thug iad làmh-dhi, bha iad mì-fhortanach aig an deireadh, ach my word, an tadhal a bh' aig Isidor. Oh, yes, sònraichte. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Agus sin as fheàrr leat, a bhith a' feuchainn. Yeah. Gun a bhith buannachadh ach feuchainn co-dhiù. Yeah. Carson nach tig thu air a shon? Gheibh iad làmh-dhi. Bha turas no dhà a dh'fheuch Ferguson oidhirp, yeah, is mar sin, yeah, ach fhuair cuideigin às an rathad, mas d' fhuair e faisg air fear glèidhidh, mas math mo chuimhne. Agus fiù 's Cape Verde, I mean, 's e sgeulachd air leth a tha siud, chan eil mòran daoine ann an Cape Verde. So, bu chòir dhuinn a bhith a' dol a-mach à sin a-nis airson duine a thoirt a-mach às an leabhar acasan, ciamar a tha thu defendadh cho math, a bhith dìon cho math. Uill, fòghnaidh siud, yeah, thig sinn air ais gu bruidhinn mu Alba, tha mi cinnteach, is an cothrom a th' againn, ach am faic sibh air ur beulaibh an seo, tha cairtean, tha sinn a' dol a chluich geama gu math goirid, cairt dhearg, cairt bhuidhe no ceart gu leòr. Mar sin, tha beachdan agam fhèin agus aig Hannah, agus a rèir do bheachd air ar beachd, thoir cairt dhearg, cairt bhuidhe no ceart gu leòr. Siuthad, Hannah. A' toirt cùmhnant 4 bliadhna do Steve Clarke air thoiseach air an fharpais. Cairt dhearg, bhon a h-uile duine. Yep. Glè mhath, Steve Clarke a' bruidhinn ri na meadhanan às dèidh a' gheama an aghaidh Brazil. Cairt dhearg, cairt dhearg. Tha Innes. Cairt dhearg far. Tha Innes ag ràdh. Bha mi fhìn air a bhith cheart cho fiadhaich 's a bha Steve Clarke. Ach aig a' cheart àm, chan eil mi a' smaoineachadh. Bha làn fhios aige gum bi feum aige agallamh a dhèanamh. Mar sin, bu chòir dha rudeigin sìmplidh a ràdh. An e esan an aon fhear ge-tà aig a' Chupa na Cruinne seo a tha air a bhith rudeigin fiadhaich leis a' phress? Yeah. Ach thuirt thusa rudeigin inntinneach mus do thòisich sinn a' clàradh. Anns na suidheachaidhean sin, gu h-àraid às dèidh a' gheama a bh' againn a-raoir, chan eil thu a' bruidhinn a-mhàin ri camara agus tè-naidheachd, tha thu a' bruidhinn ri an dùthcha. Aha, tha thu a' bruidhinn ri Alba, tha thu a' bruidhinn ris a h-uile duine a tha aig an taigh, a tha dìreach air a' gheama fhaicinn, yeah, agus a tha air suas anmoch air an oidhche seo ann an Alba ga choimhead, agus, yeah, bha mì-mhodh a bh' ann, tha mi a' smaoineachadh, bha mì-mhodh ann. Rud beag uallach, is that? Yeah. Rud beag uallach, like. No, ceart. Yeah. Yep. Dè ur beachd air daoine nach eil fhathast air fiù 's aon mhionaid de gheama fhaicinn aig Cupa na Cruinne? Mise ceart gu leòr leis sin. Ah, is mise. Cairt dhearg bhuatsa, Innes. Dìreach buidhe. 'S dòcha, buidhe mhòr. Chan e ball-coise spòrs aig a h-uile duine. Chaidh mo mhac chun a' baseball agus bha feadhainn eile còmhla ris bòrd air a' rud tuigsinn. Ach tha eòlas aigesan air na riaghailtean. Aha. Bha e ag innse dhaibh dè bha a' tachairt, so mar sin bha e nas inntinniche. Smaoinich cia mheud Albannach a bha aig a' gheama baseball a tha siud, 's cha robh clue dè bha dol. Yeah. You know, bha fear sin, fear à Glaschu, bha e faighinn, "So there's nine innings in the game, how many to go?" Agus thuirt am fear American, "Nine." Cha robh fiù 's a' dol chun an dà innings, agus bha e, bha san fhàgail. Ach mur nach robh na geamaichean cho anmoch air an oidhche airson Cupa na Cruinne, 's e rud eadar-dhealaichte a bhiodh anns a sin. Ach tha iad cho, bidh mise a' dùsgadh sa mhadainn agus tha dà gheama air a bhith a' dol tron oidhche is mi nam chadal. So, fan mionaid, an e ceist a bhith a' coimhead mionaid sam bith de gheama sam bith, no a bhith a' coimhead air a h-uile mionaid den a h-uile geama? Ò, mionaid sam bith. Sam bith. Tha cuid de dhaoine ann nach eil fiù 's air aire a ghabhail gu Cupa na Cruinne. Oh, man. 28 bliadhna tha an dùthaich seo air a bhith a' feitheamh. Tha, b' urrainn dhut fiù 's mionaid a chur air. Can, tha bored, tha sa bhackground, tha dèanamh rud sam bith. Aonghais, tha daoine eadar-dhealaichte. Yeah. Cha can mi an còrr, can mi cus. Bidh feadhainn ann an Alba a' cluich cricket. Tha caraid agamsa a' cluich cricket. Bha mise a' cluich cricket nuair a bha mi òg, seo spòrs a th' ann, ach Sin far am cluicheadh na ball-coise as fheàrr againn, dol. Is cinnteach gu bheil, no gu tennis, bha Andy Murray. No, rugby, rugby, sin agad e. Yeah. Sin e. Is bha Andy Murray mar ball-coise coltach nuair a bha. Sin a chall. Yeah, sin a chall. Am faca tu riamh clàraidhean de Rafael Nadal a bhith a' cluich ball-coise? Oh my word, bha làithean ann nuair a bha esan fìor mhath. Bha e a' dèanamh, tha videos ann dha fhèin a bhith a' cluich futsal le cluicheadairean Real Madrid. Is cur a' bhall eadar casan Casillas is eile. So, tha mi a' smaointinn, ciamar a fhuair thu, ciamar, 's ann a tha thusa a' cluich tennis. Sin an rud. Aon eile bhuamsa an-dràsta, feuchainn ri, a h-uile duine feuchainn ri content a lorg no a chruthachadh mu Chupa na Cruinne. Timcheall air Cupa na Cruinne. Tha a rèir dè content. A rèir. Cairt bhuidhe bhuatsa, a Chaluim, cairt bhuidhe bhuatsa, Aonghais. Tha mise ceart gu leòr leis a' chontent. Yeah, tha daoine a' feuchainn ris an angle aca fhèin, agus diofar sgeulachdan aig a h-uile duine. Yeah. Tha an rud sin math. Tha. 'S e content a tha cur dragh ormsa, 's e gu, tha a h-uile mac máthar ann an Alba le giotàr air òran sgràthail a chruthachadh le faclan sgràthail mu dheidhinn Alba aig Cupa na Cruinne. Feadhainn aca, tha iad all right. Feadhainn eile. Bha còir, honestly, bha còir, you know, mar a thuirt duine eile, stick to your day job. Yeah. Honestly, dìreach. Fan far a bheil thu, fan san taigh, cuir a' ghiotàr dhan bhinn, cuir gu Oxfam, tha cuideigin eile, tha iad nas fheàrr dheth. Yeah. Ach, Agus nas miosa na sin, nas buileach na sin, Aonghais, tha cuid againn a' cleachdadh peataichean aca. Agus feuchainn ri fàidheadaireachd a dhèanamh air na geamaichean. Don't get me started air sin. Yeah. Tha mise a' dèanamh stuth idir, bidh mise a' coimhead a h-uile rud airson. Ah, is mi fhìn. Oh, yeah, tha e a' còrdadh riumsa a bhith Yeah, I can scroll. Tha mi a' bodraigeadh gu dè rud le coin is rud. Na dèan e. Chan eil ùine agam. Na dèan e. Nise, facal aithghearr air Sasainn. Tha iad a' cluich Disathairne an aghaidh Panama. Agus bidh daoine a' coimhead. Facal aithghearr? Yeah. Agus luath. Tha sinn an dòchas, mar a thuirt Gordon Strachan turas. Tha sinn an dòchas gum buannaich iad. Nach tuirt e velocity. Oh, sin a bh' ann. Bha sin èibhinn, tha, duilich ort. No, okay. Bheil sinn an dòchas gum buannaich iad ge-tà, son cuideachadh a thoirt dhuinn. Bheil sin fìor? Oh my word, honestly, bidh fhios acasan air sin agus cha chuidich iad idir sinn. Caillidh iad, aye. Caillidh iad, dìreach son am bròg a chur gu, fhios agad. An àite buannachadh 4-0, 's e 3-0 a bhios aca. Oh, just, tha buinneag againn aig taobh eile an line. Ach bha iad gu math làidir sa chiad gheama, dè chaidh ceàrr dhaibh san dàrna geama, ma-thà, an aghaidh Ghana? Oh, cha robh. Well, cha deach Ghana really às dèidh a' gheama coltach ri Croatia sna mionaidean mu dheireadh. Yeah. Bha còir aca ri pionaisean. Ach bha Ghana cho math, chluich Ghana an aghaidh Sasainn mar a bha còir againne a bhith a' cluich an aghaidh Morocco is Brazil. Yeah, yes, tha sin ceart. So bha iadsan uabhasach fhèin math, tha mise a' smaointinn, agus, yeah, Sasainn, creididh mi gum buannaich iad Disathairne, ach chì sinn dè thachras, oir tha thu ceart, a Chaluim, tha mi a' smaointinn gum biodh e math do dh'Alba nan cuireadh Sasainn ceithir no còig. Well, seo an rud, nuair a chluich Sasainn an aghaidh Ghana, tha mi cinnteach gun robh gu leòr ann an Alba, bha an geama a' còrdadh riutha, cha robh Sasainn a' dèanamh cho math sin. Ach, ma bha Sasainn air droinnich a thoirt do Ghana, bhiodh sin air a bhith feumail dhuinne, nach biodh? Bhiodh. Yeah, bhiodh. Hindsight, tha e bòidheach. Tha e. Yeah. Aye, tha. Yeah. Ciamar a tha sibhse a' faireachdainn mu bhith a' coimhead Sasainn aig Cupa na Cruinne agus a bhith a' coimhead na geamaichean? Tha mise cho coma 's a ghabhas. Coma. Tha mi coma. Am bi thu gan coimhead? No, ma tha iad co-ghnothach, ma tha mi a' dèanamh rudeigin sa television. 'S dòcha gun cùm mi mo cheann 's gun coimhead mi dè an sgòr a th' ann, ach tha mi coma. Choimhead mi pàirt dhen a' gheama an aghaidh Ghana, ach 's e gun robh mi a' leantainn Ghana, ach. Ach tha mi coma, honestly, tha mi coma dè thachras dhaibhsan. Yeah. No, dhòmhsa, 's a tha iadsan coma dè really bha dol a thachairt dhuinne. 'S e preusant bheag a bhiodh ann. 'S e. Nan cailleadh Sasainn, round of 32, oidhche mhath, cheerio, chì mi air a' weekend thu, ach Tha mi coma. Sin thu fhèin, am magadh orra, glasadh na Sasannaich a-mach às an Dubliner, a-nis tha sinn ag iarraidh favour. Oh, no, no. Tha mise coma ge bith dè thachras. Ah, glè mhath. Yeah. Yeah. Nuair a bha mise ag èisteachd ris an rèidio, bidh mi a' dèanamh tòrr èisteachd ri football-coise air an rèidio, agus of course, 's e Harry Kane, Harry Kane, yeah, bha mi an dùil gun robh iad a' dol a bhuannachadh, ach nì iad ceart gu leòr, tha mi a' smaointinn, le Harry Kane a' nochdadh na taobh a-staigh, so. Yeah. Yeah, tha mi an dòchas gun dèan iad favour dhuinn, ge-tà. Yeah, bhon a chunnaic mise sa gheama an aghaidh Ghana, chan eil iad a' dol a bhuannachadh am-bliadhna. Cha buannaich iad Cupa na Cruinne, agus tha sin math gu leòr dhòmhsa. Nach do bhuannaich iad mar-thà? An turas seo. Tha i a' tighinn dhachaigh. Oh, here, yeah. No Scotland, no party. Sin e. Sin e dìreach. So, deòir a' tighinn às do shùil. So, an òran seo, tha, tell me really the lyrics, ach a catchphrase. Oh, yeah, aha. You know, yeah, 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 yeah. An òran fhèin, tha mi coma mu dheidhinn ach No Scotland, no party, 's e deagh catchline a th' ann. Yeah, 's e, tha mi a' smaointinn gu bheil mi a-nis air èisteachd ris an òran sin, gu bheil, tha e a' còrdadh riumsa a-nis. Yeah. Feumaidh mi aideachadh, bha e air an rèidio latha eile, 's thuirt mi rium fhèin, 's bha mi a' seinn. Yeah, yeah. Thuirt mi rium fhèin, dè tha mi a' dèanamh, carson a tha mi a' seinn seo, tha e uabhasach, ach, yeah. Ach eadar an òran sin agus òran I Have a Dream. Yeah. An 1942. Sin agad old-timer. Bha mise ag èisteachd ris an dà chuid air thoiseach air a' gheama a-raoir. Ò, bha mi fhìn. Làn dòchais. Dè am fear a tha a' còrdadh riutsa, an e Del Amitri a th' ann? Chan eil e a' còrdadh rium. Ò, chan eil. Chan eil e a' còrdadh rium. Dè an fhear sin? Don't go home too soon. Don't come home too soon. That's positive. Ach actually, am-bliadhna, bhiodh e gu math freagarrach ann an dòigh. Yeah. Well, is toil leam. Honestly, shaoileadh tu gur ann à Breatainn a Tuath a bha Del Amitri seach Alba. Leis an craic sin. I must admit, fear de na favourites agam, tha, 's e Yes Sir, I Can Boogie. Oh, yeah. Bidh mi fhìn a' dannsa an fhear sin rud beag. Cho math. That's nach eil na craobhan a' sgrìobadh. Yeah. Seo, ars, bha thu fhèin thall ann am Boston. An robh thu a' dèanamh beagan boogie? Bha sinn a' dèanamh boogie woogie agus, yeah, chaidh sinn a-null, bha sinn, mi fhìn 's mo bhean a-null ann an '98 airson dà bhliadhna agus bha deagh charaidean againn bhon àm sin agus tha sinn air a bhith ann dha na trì tursan. So tha sinn fortanach, chaidh sinn a-null gu Boston, ò, tro Èirinn, chaidh sinn via Èirinn. So bha security air an taobh eile dìreach straight a-mach, bha dìreach brèagha, agus cha robh feitheamh sam bith ann, free shuttle bus an uair sin gu càit an robh Boston bus station, coiseachd sìos chun a' mhuir agus bàta a-null gu Cape Cod. So dh'fhuirich sinn sin airson ceithir làithean sìos aig an tràigh, a' snàmh agus àite snog sin Provincetown, dìreach P-town, àite brèagha agus tòrr bùithtean snog. 'S an uair sin, madainn Disathairne, dhruibh sinn suas gu Boston. Of course, bha sinn anns a' Cheap agus thòisich sinn fios bhon FIFA website nach d' fhuair sinn ticeadan, nach d' fhuair sinn cead a dhol chun na fan zone. So bha sin, agus na caraidean Ameireaganach, faighinn na ticeadan. So dh'inns mi dha na trì dhaoine agus an uair sin gu fortanach thàinig sgioba Daniel Gillespie agus Skerryvore. Sgioba le òran fìor mhath airson na Cupa na Cruinne, oir thug iad dhuinn àiteachan air a' guest list aca. Oh, wow. Nach robh sin, òran as fheàrr. Cha robh feum aca sin a dhèanamh ach rinn iad sin agus bha sinn a-staigh, bha sinn cho dòigheil, cho taingeil. Agus na caraidean, ar teaghlach air fad. Agus tha fhios agam gun robh deagh ùine air a bhith acasan, ach bha sinn anns a' fan zone, agus bha mi toilichte a bhith siud, bha na caraidean Ameireaganach againn an siud, agus tòrr daoine Albannach anns a' fhèill, agus 's e latha oidhche air leth a bh' ann, gu hàraid a' buannachadh. Bha e teann, nach robh? Yeah, bha. Yeah, but bha holiday air leth againn, agus a-nis, yeah, cha bhi e cho fada mus tèid sinn a-null a-rithist, so. Agus dè bha coltach a bhith anns a' fan zone, an deach pinntean air feadh an àite nuair a chuir McGinn tadhal? Deach mòran, bha na pinntean cos cus, so cha robh duine a' tilgeil dad air falbh. Agus tha mi a' smaointinn, bha caran rud beag laid back aig an deireadh, oir bha sinn fortanach gu ìre, tha mi a' smaointinn, gun do bhuannaich sinn. Ach bha mi a' smaointinn, mun d' fhuair sinn tadhal no dhà a bharrachd, bha Liam agus a h-uile rud air a bhith a' sprèidh a h-uile àite, agus bha mi fhìn ga thilgeil cuideachd, nach robh sin air tachairt, ach bha eagal orm nach robh gu leòr an siud, but, yeah, a bharrachd air sin, mar Tartan Army supporter, no, yeah, fan de Alba, bha holiday air leth againn, agus dìreach cho math faicinn Albannaich cho còir, a' sealltainn an t-saoghail, you know, carson a tha sinn a' sabaid, carson a tha sinn seo, we can actually get on, you know. Yeah. Agus an d' fhuair sibh fàilte cho math anns a' bhaile 's a chuala sinn 's a chunnaic sinn. Well, bha e sònraichte leis an fhèill, bha a h-uile duine le strip Albannach agus leis an fhèill ort, bha a h-uile duine dìreach a' stad. Yeah. Go on, Scotland, agus a h-uile sìon agus celebrities a bh' ann. Oh, aye, daoine le fèill, bha iad, it's, "What's up your kilt?" Aye, but that ort for a day. Chuala mi fear sin riamh, no, yeah, dè tha e ag ràdh? It's like, yeah. Oh, Is an d' fhuair sibh a-steach chun an Dubliner? Cha d' fhuair sinn, no, bha mise Rose, bha mi ochdad mus fhaigh mi a-steach sa chiù a bha siud. Bha sinn sìos anns a' Boston Common agus Elephant and Castle le Stewie again. Bha sin gu math snog, gu math a-steach na balaich air a' March agus gu Fenway agus sin. Yeah, air leth, dìreach mìorbhaileach, yeah. Chan eil mi a-rithist, yeah. Oh, yeah. No, chunnaic mi, tha mi a' smaointinn gur e, an e mayor a bh' ann ann am Boston? Oh, yes. Carson nach dèan sinn seo a h-uile bliadhna? Melissa, oh, Wu, Melissa Wu, tha mi a' smaointinn, bha i air a' fan so na bliadhna mus do thòisich e, 's thug i fàilte mhòr dhan a h-uile duine ann an Alba agus bha i ri fhaicinn air feadh an àite, so, yeah, tha mi gu mòr a' leantainn ise, bha i mìorbhaileach an dòigh, bha i a' bruidhinn, 's a bhith sòisealta, 's a bhith còmhla, have a great time, agus, yeah, 's boireannach air leth, dìreach misneachd. Agus an t-haggis. Yeah. Well, aye, haggis. 'S dòcha an tachair e. Yeah. Chunnaic mi rudeigin a tha comhairliche, tha mi a' smaointinn, ann an Glaschu, feuchainn ri ceangal oifigeil a dhèanamh a-nis, eadar Glaschu agus Boston. Twinning a dhèanamh, yeah. Cha bhi na h-Èireannaich toilichte ma gheibh sinn ceangal oifigeil eadar Alba is Boston. No, no, do you think? Tha caraid agam, chan eil e idir a' leantainn ball-coise, a' leantainn rugbaidh gu dlùth. So bha e ag ràdh rium, bha e a' coimhead a' chiad leth, thuirt e, "Oh, seo mar a chuireadh coimhead air Alba a' cluich rugbaidh, you know, ga chur dualchas." Bha mise ag ràdh, actually, 's e rud a rinn Alba gus a bhith math air rugbaidh, thug e duine no dithis à South Africa. So ma dh'fhaodadh sinne duine no dithis à Brazil a tharraing thairis air Alba. Dìreach beachd a th' ann. Tha fear air an rèidio a tha ag ràdh, tha e a' cluich airson Elgin City, so chan eil mi buileach cinnteach a bheil e aig ìre àrd gu leòr. Cò às a tha esan? Eh? Cò às a tha e? Brazilian a th' ann, tha mi a' smaointinn. Brazilian a' cluich airson Elgin. Cho fad 's nach e Rafael Scheidt a th' ann. Glè thoilichte. Tha Patrick. Ceart, well, Artair, bha thusa ann am Boston, ach tha sinn a' dol a bhruidhinn ri cuideigin an-dràsta a tha ann am Miami. Tha Shona McClintock còmhla rinn. Shona, ciamar a tha thu? Tha mi ceart gu leòr, tha mi a' smaointinn an-diugh, dìreach, you know, blàthachadh suas. Chì sibh nach eil lèine Alba orm an-diugh, tha mi air a dhol incognito, agus tha mi a-nis nam neach-turais ann am Miami, dìreach airson rudan fhaicinn mus falbh mi. Glè mhath, agus bha thu aig a' gheama. Bha, chan eil fhios agam an e gu fortanach no gu mì-fhortanach a tha sin. Ciamar a bha e coltach a bhith ann? Well, of course, bha e sònraichte an àrainneachd a bhith ann, bha e loma-làn Brazilianaich. Ann an dòigh, caran coltach ris a' chiad gheama an aghaidh Haiti, 's e Albannaich a bha a' lìonadh an stadium, agus chluinneadh tu sin 's bha e ga fhaireachdainn, ach ann am Miami roimhe, bha sinn really a' faireachdainn gun robh na Brazilianaich air nochdadh. So 's e away game a bh' ann gu ìre. Ach bha e math, bha e sònraichte, bha gearan beag agamsa seach gun robh, like, às dèidh dhomh na ceudan a chosg air an ticket, cha b' urrainn dhomh really mòran fhaicinn airson an fhìrinn innse, bha daoine àrd air mo bheulaibh. So 's e, ach 's e cuspair eile a tha sin, nach e, mu dheidhinn FIFA agus na tha iad, well, agus 's dòcha gur e beannachd a bh' ann nach fhaca mi. No, bha mi dol a ràdh, chunnaic mi an dealbh a chuir thu air Instagram den t-sealladh a bh' agad, is thuirt mi rium fhèin, "Ò, tha sin uabhasach, mar a tha thu ag ràdh air airgead a chosg air na tiogaidean, is chan eil thu fiù 's a' faicinn dad." Ach, yeah, mar a thuirt thu, cha robh an geama fhèin math. A bheil beachd agad air dè chaidh ceàrr? Well, 's dòcha, an e rud a chaidh ceàrr gun robh sinn rud beag ro dhòchasach? 'S dòcha. Well, ach aig an aon àm, 's e, you know, tha mise air Alba fhaicinn a' cluich an aghaidh Brazil trì tripean nam bheatha a-nis, agus sin an sgòr as miosa a bh' ann, ged a bha sinn 's dòcha nas misneachaile an-dè na bha sinn a-riamh. So 's e briseadh-dùil a tha sin. Tha mi, you know, rinn Kieran Tierney diofar mòr nuair a thàinig e air, 's dòcha, you know, gum biodh e na beàrn nam biodh esan air barrachd mhionaidean a chluich. Ach bha, you know, bha iadsan luath, bha sinne math nuair a bha sinn a' putadh air adhart, bha cothroman ann a bha, agus bha sinne air cùl an gòl nuair a bha feadhainn de na rudan sin a' tachairt. Ach, you know, dìreach an rud sin, you know, a' bhall mu dheireadh, an roghainn mu dheireadh, agus bha sinn dìreach, 's dòcha, bha concentration lapses ann a bha an uair sin a' fàgail gu h-àraid Vini Junior fosgailte. Bha sinne air a bhith a' bruidhinn ron gheama gun robh còir againn dìreach aon chluicheadair a chur, you know, air babysitting duty le Vini Junior, agus bha amannan a bha fada cus rùm aige. Ach, you know, chluich iad gu math, chan eil mi airson a bhith ro chruaidh air an sgioba oir, you know, bha iad a' cluich an aghaidh Brazil agus bha e doirbh agus tha sinn air an teas ainmeachadh 1000 triop ach chunnaic sinn aig deireadh a' gheama dìreach cho spent 's a bha na cluicheadairean. Bha iad, like, air an glùinean, bha e cho blàth, cho, like, an adhar cho tiugh, feumaidh gun robh e doirbh. Agus sinne ag èigheachd orra a bhith, you know, nas luaithe, is bha amannan ann a bha mi a' smaoineachadh gun robh aca ri, nuair a fhuair iad am ball air ais, dìreach a bhriseadh na bu luaithe. Ach cuideachd, cha robh mise a-muigh air a' phàirc a bha sin a' feuchainn ri ruith bho aon taobh gun taobh eile. Agus chan eil sinn cho cleachdte ris. A' togail air an teas an sin, dè na rudan eile a tha diofraichte eadar Boston is Miami, dè am baile a chòrd riut as fheàrr? Ò, chan urrainn dhomh sin a ràdh, tha mi fhathast ann am Miami, 's dòcha gum bi trioblaid ann. Do you know, tha iad gu math diofraichte, chanainn, like, tha Miami, well, tha e nas ùire, tha seallaidhean diofraichte ann, tha air an, so bha sinne a-muigh air an oidhche ron a' gheama, bha sinn ann am Miami Beach, sin far an robh, like, an cuid as motha dhen an luchd-leantainn, agus bha e dìreach wild. Chunnaic mi na Barraich, choinnich mi ri fear às an Rubha, you know, bha na Gàidheil ann cuideachd, agus, ach 's e àrainneachd gu math diofraichte, caran gu math turasach, nuair a, ann am Boston, tha barrachd, tha faireachdainn nas eachdraidheil, no 's dòcha gu bheil dàimhean nas, well, agus Spàinntis a' chiad chànan aig a h-uile duine, so cha mhòr nach eil thu a' faireachdainn gu bheil thu ann an, you know, Ameireaga a Deas no Cuba no àiteigin mar sin. Agus tha, Shona, tiogaid agadsa chun na h-ìre. A bheil mi ceart ann a bhith ag ràdh sin? Dè cho fada 's a tha thu gu bhith ann am Miami? Well, tha mi, yeah, chì sinn. Tha mi sgèith air ais bho LA an ceann seachdain gu leth no rudeigin mar sin. So, bidh mi mun cuairt fhathast, ach 's dòcha nach eil mi a' dèanamh mo shlighe air Mexico City a-nise. Agus a bheil dad a' dol an-diugh, a bheil thu air a bhith a-mach sa bhaile an-diugh, no a bheil fan zones ann, no sgath a tha dol an-diugh? Tha mi, bidh, so na luchd-leantainn eile a tha mun cuairt, 's e na Colombianaich, agus tha geama acasan Disathairne, so tha deagh buzz bhuapasan, tha mi cinnteach gum bi na Brazilianaich a-mach a' dèanamh pàrtaidh an-diugh cuideachd. Tha mise a' fuireach còmhla ri caraid an seo, so tha sinne dìreach, tha ise, 's ann à Sasainn a tha i, ach tha i air gluasad a-null an seo, tha i pòsta aig fear ann am Miami. So tha mise a' faighinn blasad dhen a' bheatha aicese, so chaidh sinn airson coffee Cuban madainn an-diugh, tha e gu math làidir 's gu math milis, 's dòcha gun robh sin a dhìth oirnn ron a' gheama a-raoir. Ach, yeah, so chan eil mi air luchd-leantainn eile fhaicinn, ach tha mi cinnteach gum bi iad mun cuairt fhathast, agus an uair sin am baile a' deasachadh airson an ath gheama Disathairne. Agus leis an tiogaid a th' agad, mura h-eil thusa a' dol ga chleachdadh, cothrom agad a reic airson 2000 not, dè tha dol a dhèanamh? Aye, well, is, b' urrainn dhomh an uair sin, you know, pàigheadh airson an turas seo. Mura h-eil Alba anns an ath chuairt, tha an ticket a' tighinn, you know, tha mi a' faighinn m' airgead air ais, basically. So bidh iad a' reic conditional ticketsan gu luchd-leantainn na sgiobaidhean air fad. But tha actually luchd-leantainn Alba a tha air ticketsan a cheannach suas chun a' chuairt dheireannach, agus na mìltean a' faighinn. Chan eil mi a' tarraing asaibh. Fhuair sinn am fiosrachadh a tha sin, fhuair sinn na ticketsan tron Supporters Club, agus bha cothrom ann dol a-steach airson ticketsan suas chun a' chuairt dheireannach. So tha fàidh dhaoine, tha mi a' smaoineachadh 8000 not, 5 mìosan air ais, agus tha FIFA air a bhith suidhe air an t-airgead sin, 's gheibh iad air ais e, you know, minus admin fee air choreigin. But, you know, bha sin 's dòcha ro dhòchasach cuideachd. Wow. FIFA a' dèanamh barrachd airgid a-mach às an airgead a th' aca, yeah. Yeah, sin, yeah. Yep. Agus yeah, sin e dìreach. Ciamar a tha thu a' faireachdainn an-dràsta mun a tha tachairt, Shona, gu bheil againn ri feitheamh chun deireadh-sheachdain co-dhiù? Ciamar a tha sin dhutsa, 's tu air a bhith a' leantainn Alba fad do bheatha? Ciamar a tha e a bhith feitheamh a-niste? Sin an rud as duilghe, feumaidh mi ràdh, like, oir, you know, chan eil àite-fuireach agamsa, well, bidh àite-fuireach agam, but chan eil fhios agam càit a bheil mi a' dol, like, chan eil fhios agam dè cho fada 's a bu chòir dhomh feitheamh an seo. Leis an fhìrinn innse, às dèidh, chan ann a-mhàin às dèidh a' gheama againne, ach às dèidh a' gheama aig South Korea, sin nuair a dh'atharraich seòrsa mearachdan mu dheidhinn dè an ath cheum, tha ceud beagan nas, well, tòrr nas dubhaiche dhuinn a-nise. Agus, so, ach 's e a bhith a' feitheamh an rud as miosa, oir chan eil, you know, chan eil, b' urrainn dhuinn faighinn a-mach Disathairne gu bheil sinn a' cluich Diluain, agus bidh sin dìreach, like, chan ann a-mhàin, like, cosgais na tiogaidean a tha doirbh dhan luchd-leantainn, ach cho fada air falbh 's a tha na geamannan agus an ùine a th' aca ri siubhal bho aon àite gu àite eile gun notice sam bith. So, yeah, sin an rud as duilghe dhòmhsa, ach 's dòcha a-nis gu bheil m' inntinn actually air, okay, tha mi a' dol a ghabhail fois bheag 's dhèanamh mo shlighe air California son tilleadh dhachaigh. Agus a bheil thu dòchasach? Ciamar a tha thu a' faireachdainn? Chan eil, a' coimhead air na h-àireamhan, chan eil. Agus bha mi a' leughadh article fiù 's an-diugh, ann an dòigh, tha iad air an sluice ùr fhosgladh leis an dòigh a tha, like, tha buidhnean ann far am biodh e na bhuannachd dha sgioba air choreigin a chall, no, you know, a bhith a' fuireach le draw air choreigin. So, tha iad leis an system ùr, cha robh mise, cha do mhothaich mise seo, really, gus am faca mi an article gu bheil a-nis an àireamh de rudan a dh'fhaodadh tachairt cho mòr, actually, 's gu bheil suidheachaidhean ann far am biodh e na bhuannachd do sgiobaidhean, you know, aonta fon bhòrd a rinn nach bi iad a' feuchainn ro chruaidh. Feumaidh John Souttar fòn a chur gu Harry Souttar is ràdh, feumaidh sinn an tadhal. Cuir 5 seachad air Paraguay. Dèan rudeigin. Exactly, dèan rudeigin, yeah. Sin e. Glè mhath, Seòna, agus gun a bhith ro dhubhach, a bheil thu a' smaointinn gu bheil sinn airidh mu gheibh sinn a-mach às a' bhuidheann? Well, tha. Canaidh mi gu bheil, air sàilleabh gun do chluich iad gu math, bha buidheann cho doirbh againn an taca ri feadhainn de na buidhnean eile. Agus tha mise le Ally McCoist an seo, tha sinne airidh air puing no dhà no trì a bharrachd airson an luchd-leantainn. Yeah. Yeah. Bhiodh sin math, nach biodh? 'S dòcha gum faigh iad duais co-dhiù airson a bhith cho modhail agus cho math. Yeah. Yeah. Bu mhath leam duais eile fhaighinn. Yes. Chan urrainn dhòmhsa a ruighinn, Seòna, gu bheil daoine às a', gu bheil e eòlach air daoine a tha air tiogaidean a cheannach chun a' chuairt dheireannach. Yeah. I know. Sin dìreach. Nuair a chunnaic mise sin, dìreach, yeah, craicte. Bu mhath leam coinneachadh riutha airson faighneachd orra. Like, dè dìreach a bha sibh a' smaointinn nuair a chuir sibh suidhe airson na tiogaidean sin? Gu dearbh. Yeah, oh, nach e a bhiodh math. Co-dhiù, chì sinn dè thachras. Agus Seòna, 's dòcha gum bi sinn air ais còmhla riut ann am Mexico City. 'S dòcha gum bi. Bhiodh e math. Nì mi, tòisichidh mi air barrachd Spàinntis ionnsachadh, rud mar sin. Tha dhà no trì làithean agam fhathast. Glè mhath. Tapadh leat, a Sheòna, agus gur math thèid leat ann am Miami. Adios. Mòran taing. Tìoraidh, adios. Cheers, Seòna. Cheerio. Cheers. Well. Well, smaoinich an dòchas a bh' aig na daoine sin a cheannaich ticket son a' chuairt dheireannach. Aye. Tha sin gu math dòchasach, nach eil? So, yeah. Yeah. Tha sin. Bragail. Bragail. Is e, Hannah, ma tha cuimhne agad, dh'fhaighnich mi do Shomhairle, toiseach na farpais, cò bha gus buannachadh, 's thuirt e Alba. Thuirt. Ann an dòigh, thuirt e Alba co-dhiù. Ach gu mì-fhortanach, chan eil e air a bhith cho math o chionn ghoirid, ged a thòisich e gu math. Co-dhiù, dh'fhaighnich mi dha. Chan eil mi cinnteach carson a dh'fhaighnich mi dha. Chan eil mi cinnteach, chan eil mi ag èisteachd ris, tha e 4 mìosan a dh'aois, chan eil e fiù 's eòlach air ainm fhèin, ach co-dhiù, tha mi a' faighneachd dha. Cò chuir mi airgead air a-nis, a Shomhairle? Co-dhiù, cha robh càil air fhàgail ach faighneachd dha a bheil cothrom aig Alba faighinn troimhe fhathast. Yep. So tha video gu math goirid agam an seo, seallaidh mi dhuibh. Tòrr gus am faic sinn. Ò. Bheir sùil an seo. 'S e, gu sìmplidh, thug mi sìos e dhan abhainn. A-rithist, chan eil mòran sgilean aige, is bha e faighneachd mathanas an seo, tha mi a' smaointinn, mar sin. Dè chaidh ceàrr? Sin, innse gum biodh e dà shaoghal an urra eadar Brasail is Alba. Dè thachair, Somhairle? Co-dhiù, thuirt mi dha, ma gheibh Alba troimhe, faigh am ball seo agus thoir air ais dhomh e. Chaidh e a-steach dhan abhainn. Ù, tha e a' dol air a shon. Cothrom fhathast againn. Tha e a' dol air a shon. Faigh Alba a-mach às a' bhuidheann. Agus bhuail e air falbh e. Agus sin cothrom aig Alba falbh leis an t-sruth. Yeah. Yeah. Sin mar a tha e a' faireachdainn. Aye. Dìreach falbh. Fada a bharrachd misneachd ach a bheil Stewie sin a-nis. Uill, dh'fhaodadh e a bhith ceàrr, tha e air a bhith ceàrr mun a h-uile sgath gu ruige seo. Sin a bha mi an dòchas. Sin a bha mi an dòchas. Bha mise a' smaointinn gun robh deagal gu bhith aige bhon an uisge. Ach. 'S cha robh cothrom. An e cat a th' ann ach cù? Mar a chanas Roy Keane, fhios agad dè tha falbh leis an t-sruth. Èisg mharbha. Yeah. Yeah. Chan eil e ceàrr. Innes, tha mi ceart ann a ràdh gu bheil thusa math le stats? Ma dh'fhaighnicheas tu dha mo mhàthair, canaidh i nach eil sìon a dh'fhios agamsa mu dheidhinn stats sam bith. Ceart, glè mhath. Tha thu san àite cheart. Dè tha romhainn, sgioba na h-Alba? Dè tha romhainn? Air a' weekend. No, air a' weekend a tha seo. Dè dh'fheumas tachairt ma tha sinne airson faighinn a-mach às a' bhuidheann? Tha mi a' smaointinn, a-mach às na ochd rudan as urrainn do thachairt, a-mach às na, tha mi a' smaointinn ochd buidhnean no rudeigin, ochd suidheachaidhean às a bheil sinn, feumaidh sinn ceithir aca a thighinn, son buannachd Alba. Mar a thuirt a h-uile duine againn, tha cus a' dol air adhart agus tha barrachd seans aig, honest, tha barrachd seans air rudan fada na bu mhiosa tachairt. Mura tèid Alba air adhart às an fharpais, am bi e ag atharrachadh mar a tha sibh a' coimhead air Cupa na Cruinne, mar a tha sibh ga leantainn? Uill, fhuair mise Morocco anns a' sweepstakes, so bidh mi ga leantainn. Saibari, ragata. As tha, ach e balach, ach e balach. Uill, yeah, feumaidh sinn fhathast ga leantainn, oir chan eil fhios agam aig Maois cò mheud Cupa na Cruinne a bhios air fhàgail agam. Oh, tha. So, tha mi an dòchas gun tachair e nas luaithe na tha dùil agam gun tachair e, ach feumaidh sinn, aye, feumaidh sinn barrachd misneachd aig a' mhullach, a thaobh SFA, coaches, a h-uile sìon. Tha cluicheadair math againn leotha fhèin, ach anns an sgioba chan eil rudeigin buileach a' cliceadh ceart. Yeah. Dhòmhsa. Dhòmhsa tha e a' faireachdainn mar gun d' fhuair sinn cuireadh gu pàrtaidh air choreigin, sgioba na h-Alba, Alba san fharsaingeachd, agus chaidh sinn ann, is bha èideadh spaideil oirnn, bha sinn deiseil airson dannsa, is seòrsa chaidh sinn suas gun doras, 's dòcha gun d' fhuair sinn a' chiad deoch an aghaidh Haiti, ach nuair a bha an cothrom againn a dhol a-steach dhan seòmar mòr far an robh a h-uile duine a' dannsa, dh'inns na bouncers dhuinn, no, feumaidh tu deise ceart a bhith ort. Cha robh fhios agam càit an robh thu a' dol leis an ìomhaigh sin, a dhuine. Ach chan fhaod sinn a-staigh, agus feumaidh sinn falbh a-mach, suidhe air being, cnoc an òl. Aye, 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 aye. Yeah, chan fhaigh thu a-staigh leis na brògan sin. Yeah. Bha mi a' coimhead air na daoine àlainn a' dannsa taobh a-staigh an t-seòmair. Agus a' feitheamh airson Sasainn 's dòcha a' faighinn breab a-mach air fire exit aig a' chùl. Agus aig a' cheann thall, bidh a h-uile duine a-mach às a' phàrtaidh, ach co-dhiù fhuair iadsan dhan a' phàrtaidh. Aye. Sinne a' suidhe, 's dòcha, I don't know. Yeah, air an t-slighe a-staigh an-diugh, bha mi a' smaointinn, bha daoine leis an strip seo orm. Bha mi a' smaointinn gun robh daoine a' coimhead orm caran brònach. No, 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 sguir dheth. Chan eil sinn a-mach fhathast, tha cothrom ann ach tha eagal orm an ath thuras. Agus bidh strip ùr agam an uair sin. Yeah. Chan eil fhios agam ciamar a tha mise a' faireachdainn mu dheidhinn. Chan eil mi a' smaointinn gu bheil sinn airidh air geama eile. Cha chreid mi. Ach tha mi toilichte gun robh sinn ann, tha mi a' faireachdainn mar gun robh còir againn barrachd a dhèanamh an aghaidh Morocco na rinn sinn. Agus gu bheil na cluicheadairean fhèin math, mar a bha thu ag ràdh, Artair, tha iad math leotha fhèin, ach tha rudeigin a dhìth, chan eil fhios agam dè th' ann, ach tha an luchd-leantainn cho math, agus tha e air a bhith cho math Alba fhaicinn aig Cupa na Cruinne a-rithist. Ach 's e dìreach 's gu bheil rudeigin air a dhol ceàrr, mearachdan a-rithist, agus thuirt cuideigin rium an-diugh fhèin, thuirt iad, an rud a th' ann le Alba, an-dràsta 's a-rithist tha sinn fortanach, ach cha robh sinn a-riamh jammy. Agus feumaidh sinn a bhith, 's e rud jammy a bhiodh ann a bhith faighinn a-mach às a' bhuidheann a tha seo a-niste. Gu dearbh. Leis mar a tha cùisean. Agus cha robh sinn a-riamh jammy. So, tha mi a' smaointinn gun robh i glè cheart an tè a thuirt sin rium an-diugh. Sin mar a tha mise a' faireachdainn. Bha mi aontachadh leat an siud, yeah, tha thu spot on. Feumaidh sinn a bhith jammy. Jammy, yeah. Ach cha robh riamh, so, chan eil fhios agam gu bheil teans againn a-niste. So nach fhaigh sinne buidseach air an taobh againn son smoc a shèideadh ann an aodann Harry Kane mar a do rinn iad muinntir Ghana. Ò, nach biodh sin math. So feumaidh sinn buidseach ann an Astràilia, cuideachd càit eile? Ò, fèin dùil. Uill, tha gu leòr anns a' Bheurla a tha seo againne, call to arms. Na dreagan a choreigin, na sìthichean. Feumaidh, èistidh na sìthichean rinn, beann an dòchas. Yeah. Ach cuideachd ùine a ràdh, dìreach air eagal. Yeah. Yeah, nam b' urrainn an sgioba tarraing còmhla mar a tha le luchd-leantainn leis craic agus fealla-dhà agus an spòrs agus an gaol a tha toirt seachad, dh'obraich e, tha mi a' smaoineachadh, bhuannaich e sin. Yeah. Ò, gheibh Alba Fair Play Award. Yeah. Bu chòir dhaibh. Yeah, tha mi cinnteach gu bheil. 'S e rud a th' ann, tha mise a' faicinn cuideachd, tha tòrr uallach air na cluicheadairean, tòiseachadh a-raoir, agus tuigidh thu carson a bha, tha mearachdan gum bi iad a' tachairt. 'S e rud a th' ann, feumaidh nach eil e furasta dhaibh a bhith a' faicinn na tha dol timcheall air an sgioba agus air na tha a' tachairt aig Cupa na Cruinne. Agus an uair sin fios a bhith aca gu bheil sinn uile ag iarraidh rudeigin bhon a' gheama aca an aghaidh Brazil. You know, feumaidh nach eil sin furasta, agus tha sinn air bruidhinn mun teas, agus tha sinn air bruidhinn mu rudan eile, ach tha tòrr uallach orra mar chluicheadairean 's iad a' cluich son Alba. Tha mi really a' faireachdainn truagh dhaibh. Bha camara, chaidh a' chamara gu Andy Robertson, dìreach às dèidh a' chiad tadhal a-raoir. 'S bha e devastated. Briseadh-dùil, briseadh-cridhe. Tha fios agam, ach aig an aon àm bha e dìreach, agus thuig thu dè bha e ag ràdh, thuirt e too slow. Agus bha, cha robh e ceàrr, bha e ceart, ach aig an aon àm, 's e briseadh-dùil a th' ann dhaibhsan cuideachd. Seo an dòigh, seo an dòigh math a tha coimhead air a' chùis seo, Alba aig Cupa na Cruinne. Às dèidh a' chomhspaid dìolta, às dèidh season Prìomh Lìg na h-Alba. Geama mu dheireadh agus a' chomhspaid 's an tabaid agus runnaichean, chomhspaid air a bhàrr is eile, gu h-àraid an luchd-leantainn aig a bheil gràin dìreach fhèin salach air a chèile. Agus tha thu air a faicinn ann an dòigh cho math 's a ghabhas, ach chan fhaca mise sin riamh, dìreach, 's e dìreach luchd-leantainn ball-coise na h-Alba a bh' annta aig deireadh an latha, bha còir againn a bhith moiteil. Ged, nuair a thig an Lùnastal agus, you know, tha deagh sheans agam gum bi mi, agus gum bi mi còmhla ri na mìltean, na milleanan de dhaoine eile a bhith ag èigheach 's a' fanaid air dhaoine a thàinig sinn ri chèile. Yeah, sin agad a tha, sin agad a tha cur, fhios agad, cur dragh ormsa gu bheil sin a' dol a thighinn gu crìoch fada ro thràth. Yep. Yeah. Ceart, siud. Yep. Co-dhiù. Co-dhiù. Tha ùil na dàlach. Chì sinn dè thachras agus 's dòcha gum faigh sinn geama eile agus 's dòcha gun atharraich a h-uile sgath is gun cuir sinn. Ma gheibh sinn geama eile, Innes Scullion thall airson Team Talk ro làimh. Well, a dhuine, honestly, tha e ceart, tha e rinn mi sin. Team Talk. Aha. Yeah. Nise, mas toil leibh sibh, tha dùbhlan romhaibh. Ò, dìreach. Dùbhlan keepy-uppy, Innes, tha agad ri dhèanamh, 's gu bhith. An e clò cheart agad? Tha agad ri rud a tha seo a dhèanamh. Nise, tha Calum an-dràsta, tha bòrd againn mar a chì sibh, bòrd geal an seo, cò thig gu mullach, cò thig gu bhonn, fuirich gus am faic mi. Eilidh agus Catherine agus Robbie gu mullach, yeah, well, Robbie gu mullach. Mar ball-coise, sin. Tha. Nise, cò tha airson tòiseachadh? Arthur? Ò, feuch, tha mi. Tha ball thall an sin, agus gluaisidh sinn, Tha mise a' dol a bhith nam chuigear às dèidh seo. Conscientious objector. Conscientious objector, 's cò dheth. Well, bha sin, Cha robh mise math air ball-coise san sgoil. Tha mi fada na bu fheàrr, nas fheàrr ri bruidhinn air. Ceart, Arthur. Okay. Right, a bheil e coma air shot, tha mi a' faighinn? Right, just fan aon shot nuair a thòisicheas tu. Yeah. Bounces an uair sin. Whoa. Ma tha thu airson sin a dhèanamh, yep. Aon, dhà, trì. Ceithir. Ceithir, glè mhath. Cha mhòr gun robh mi air faighinn. Seall, tha thusa a' bruidhinn, cha mhòr, tha a h-uile duine air a bhith truagh air seo. Aonghais, siuthad a-niste. Tha mise air a dhèanamh, seall, ma landas mise san ospadal, tha mi a' dol a thoirt a h-uile sgillinn ruadh a-mach à pòcaid a h-uile duine a-staigh an seo. Chan eil sinn a' faighneachd airson dad sam bith. Cho advanced sin. Chan eil duine a' dol a dhèanamh tackle ort. Dèan cibith opinion. Chan e tackle a bh' ann, mo ghlùin. Sin bruidhinn air comas an luchd-cluicheadairean ball-coise na h-Alba a' crìonadh. Chan eil mi gu ris. Chan e ball uabhasach math a th' ann airson keep up. Na leisgeul a-nochd. Uill, an e seo a bhith ceann cuideigin? Ach feuch air do, feuch. Feuch duine dìreach air mullach an cinn. Feuch. Feuch mi fhìn 's tu fhèin air an cinn. Fhèin air a dhol mar-thà. It is keepy uppies. Feuch air do ghlùin. Aon. There you go. Aon, yes! Ceart, right. Oh, I mean. Tha triùir a-nis nach d' fhuair ach aon, so tha, tha. Tha rigged, tha ball, tha chip anns a' bhall. Tha rigged. Tha rigged, tha coltach ris a' bhall aig Cupa na Cruinne. Chan eil chance air thalamh agamsa. Agus leis a sin. Chan eil mòran àite air fhàgail air an duilleag, so chan eil dol a bhith a' dol ro fhada san fharpais. Oh, 's good. Tapadh leibh airson a bhith seo còmhla rinn, tapadh leibh airson na keepy uppies a dhèanamh, agus chì sinn dè thachras. Gu dearbh. Tapadh leibh. Taing mhòr.